Amerika Qoşma Ştatlarınıñ deñizaltı qayığı Cenübiy Koreyanıñ saiplerine kelip yetti. Miçigan Tomagavk raketalarınen silâlandırılğan qayıq Karl Vinson ava taşıyıcısı başında olğan ücüm gruppasına qoşulmalı. Amerika Qoşma Ştatları bulunuvınıñ arttırılmasına keçirilgen top talimatlarına Şimaliy Koreya tarafından raketa ve özek sınavlarınıñ qoşula bilecegi ile bağlı şübe sebep olğandır. Böylece Şimaliy Koreya ordusınıñ 85 yıllığını qayd ete bilecektir. Sanki soñki aftaları Phenyan ve Washington bir birine qarşı keskin qabaatlarını bildirmekteler. Şimaliy Koreya Amerika Qoşma Ştatları tarafından ola bilecek özek ücümine cevap berecegini bildirgen edi. Donald Trump öz nevbetinde Koreya Halq Demokratik Cumhuriyeti ile meseleni niayet al etmege söz bergendir.